Njira Daniel Bernard ni njeterwa na kinogoko kumania na kuura kwawe gwa ntuka ithanthatu nandi. Bernard, uria wijikene mono ta Sniper, aririkana kumaruka nja ntuku ya Jumamosi na gwita gucemania na achore baria, kuringana na mwekuru wawe, ni achore bakui ba gavana wa Meru. Indi kuuma ntuku iu atachokera nja kwawe, negirire mucii jwa mutana uju kumwona ni jiringite iga. Aria bakuuga kinya gukurukira thimu atikwoneka, niuntu kinya mwekuru wawe, uria ni Irene Bernard, ariritie na nkoro indito kuura kwa mukuru wawe. Nicholas Chabari na gutwacha ikinya. Sniper aurire kwi Saturday, na kuura kwake ataurire, ataitire au aringi bari na rukiri rwa ntuku ibarukete kuchat na muntu wetwa Supu o Mioro. Bachati, bachati gukinya kintu thaa 7, amuringira thimu, emwira nakwenda bacemania. Emuringira thimu kenda bacemania, irio okirire, athamba araita, ambira beta kwona na Supu o Mioro, bari na ntemi rwari rukari betite kwariria. Mumo uyu au Sniper araita, agwita gukinya o kintu thaa 2:30 ndamuringira thimu, ambira bakonana nabo na ibetite ni ucemania abo. Mumo uyu au ndakira ki, ndaigua maybe be meeting na ntimuchumbura. Mumo uyu gukinya thaa 2, thaa 4 ndamuringira thimu eke, ira nkumo eto oyerwe. Supu kwaria nawe. Gukeja gutuika muntu arandingira thimu, jontu andingira thimu thaa ii twaraniria na ugwe kwina information iria irekondetwe gwa Safaricom between you na ugwe. Nandi ukeja gutuika muntu arandingira thimu, na thimu ewe irio igategwa yonanie inatwaraniria, niuntu kinya ntuku inya imwe kwaraniria nawe, even a single day, tutaria muntu tou, natige gwicira akiuga itwaritie through WhatsApp. Nontu ariuga through WhatsApp. Naite, nauge ni natwaririe, etha story ciao ba stage managete, kana bachoa muntu ungi kuu Supu o Mioro, ibathithie buria, ibapambane na mantu jao. Ndenda mono kuuria antu, ethirwa muntu nakwenda bucemani, bucemani antu open. Uketwa i muntu akwira tucemanie ana, ngavana nakwenda ukoona kana muntu ungi nakwenda ukoona, umuthiata. Kuu ndenda mono antu baria turarujaira Miru, baria turaugaa Miru ititite bwea, bakia kwitwirwa tumantu tunini, bathiata. Kana wirwa nukwenda kwonwa kenda mantu jathira, wethirwa kwi mantu jabwiri kwariwa, ijarui baria babwiri kwaria. Batwi naa nthi ngu yetu irari kua mantu jatibui, na still no butugwa jatibui. So ntikwona rwaria ruu tumenya kwaria. Ugekwithirwa kwi rwaria, irwarue na County Assembly ya Meru, irwarue na Deputy Governor, irwarue na abunge, 'cause ibo metho yetu, ibo baria twachakurire. Miario ino yonthe irionaniria mantu makonenie na kuura kwa Daniel Bernard, kana na riitwa ringi Sniper, uria wijikine mono mantuni megie mitandao na mantu makonenie na maromba, akiuga na kurombera kaunti ya Meru na kinya mantu mangi mwanya mwanya. Mwathani Murungu Ngai Baba, endeke bamwe bethera be harakatine cio, cio antu bacemanie na mbaru cio, bacemanie na mbaru cia mboo. Mwathani Murungu Ngai Baba, ni atiri, tekuru yonthe irotiri manjira no batere kurumia biakuria, nontu kwi imwe ciethaa cikiuria kainya kanini tu ciona kainya ga kuruma Mwathani. Ndaigi na nthera he blogger o politics, nethere politics blogger, natuma na record clip ciawe atuma nau, lakini ntaigua ena anything kana ena grant. Narari we muringi o siasa, siasa ciawe no ciithe ciina njara ya kuura, nontu kinya side iu erekere o side ya upinzani, apinzani bawe. No kuuma ntuku ya Jumamosi mwanka thaa ino, mucii kwa Sniper ikirire waki. Kiriro giki kiri na mwekuru, aana, aciari na kinya aturi ba ntura ino. Iromba riakwa uni ndi ya mami o twana tutu, i twana tunini mono tu ntina tuo. Inya Murungu ibokwona uni ntomba na twana tuningo ntikona mami, tutiukona ithe. Ntuku cionthe turia twemburagia papa iria etini akeya. Nani ngacia natinya ngatwira. Sasa mimi nikiangalia hivyo, siwezi kuongea, maana nikiongea nitaanguka hapa. Halafu nikiangalia hii familia, mimi sina uwezo yoyote na sina sauti ya kuongea. Ila Mungu peke yake ndio nasema aongoze. Twana tuti twana tunini na tutina ithe. Mwekuru wake Irene, wamwe na family yake, ibathingatitie mono kinya ituoni bia borisi na kinya gwa CCIO, na mwanka thaa ino beterete ripoti ikonenie na kwonekana kwa Sniper ari mwoyo kana ari mukuu, na ikio nontu bakuromba thirikari nithuruthe buri mpwi gutigira Sniper na kwonekana nikenda bagwirira nkoro. Itukwigua batu twi antu ba ntura, twina pain sana nontu bwa kwithwa ati muntu ethwe e musiasa, kakayu gacua kaura, kakayu gwa kaithwa. Twina kieba mono kiri anturi bonthe, tutikumama nontu bwa Sniper, Batwi Sniper turiaria ki rutere rwa thirikari atiri, Sniper, itureterwe Sniper, kethira kai mwojo, tumwone, kethira kakuire, Sniper tumuthike, tumenye kakuite. Itumi familia iria Sniper atiite, iriria ikariria muntu uria ikariria kaana kanini, mwekuru uria Sniper atiite aa, airiria akariria kaana kanini. Iromba riakwa kithirikari ni atiri, ibankumire inya bandairi Sniper okwa. Either i mwoyo kana inya akuite, inya muthike. Nontu inya thaa inya ethira ina au. Twana tu inya twagura tumburi ithe ina ari. Ntiboni, lakini arindia nkabera ithe na akuire na twamuthika. Sasa mi nasema, kwa sababu yuko mkononi ya mtu, nikijua kabisa, sio kudhania. Naomba serikali, serikali kuu, hata ya kaunti, iingilie, ituonyeshe mahali hiyo mtoto yuko, au maiti yuko wapi, ndio tupumzike. Untumire, ambire mbite mbire mwana wakwa, ni namucambia, namucambia, akambiria andu anwe, namuciitiria ambira, we, akeya. Kinya akenda turwa moko, atimbumba. Kinya ki mbeca, atimbumba. Eta mwire nae kuncambia. Indi kuma ita riu, we mbugu ambiririe yu indi. Na mwanka rindi ya kuura na ntamia na inaotire. Akathia twakwonekana, icoacoa ya kwonekana ni butumene ata tukethia. Were Juma kuma Kabuito Igembe Central, Betan Class, Chabari.